Ahí lo veis cargado de pacas de biomasa. Estas pacas las producen unas empacadoras y son restos aprovechables de material agrícola o forestal en este caso. Resultado o lo que queda después de aprovechamiento de madera en un monte. Viene normalmente un autocargador con una empacadora, realiza estos fardos, que son las pacas, y de ahí se lleva a una central donde se aprovecharán para producir energía con dos ventajas. Queda el monte limpio y producimos energía renovable.